Ilitum Nongthanjong hala pini digital bahini along dak itum coordinator ke Samson Ingti lo ma, joint coordinator bang, coordinator Ingti Assam tum pen bahini kachetong dopon. Lasi district joint coordinator alang Peter Tisso. Lapen ke dak youth pen do, la alang ta joint coordinator lo. Lasi student pada Francis ini pen ingat lo, pajirelo, karbon. Jasemet pet neli non laso ahut kini kangtung lo pelo. Ilitum kedamtang ningkan isi hini pina chetheklonglo. Jasemet pet ilitum a party kangtangtedet nangnak ketheklong, lapen joint election along kedamdun ason neli ketheklong. Ateng pulote neli aphan kangjelo, labang ilitum organization kepangtang ahin bang tempo pakatelang. Ilitum parent body le punon, nangtum la frontal head le punon, laso bang tangtelang. Laso apotsi, chukidamtang ningkan isi itum pen pameme ajoine la election adhu. Itum keche itum kopilo, ilitum a candidate abang select lo, candidate nomination file po, ke file ketang aphi pensi itum ke ahokpet pulote campaign chengdun. Seta APHLC atum mane ningkan isi pensi pangkangni, ma seta ke isi program kede. Ilitum mane program chengdun ko-idet. Lasi non neli kematha, lapen cholo ta neli ningjelo, ilitum non important thing nai nangji abang ke ilitum organization kangtang. Ilitum parent body pen tanglo, ilitum la frontal head atum si teman personal si. Lasi nelitum, neli non in charge of ilitum ne, klem akorlo di duty ason dokoklo, pusi kosonsi kepangtang ponji ma, labang ke until further order, further order nang ready pen klem akorlo. Laso apotsi, organization pangchengji aphan pu non ako la town committee election group kolam dolo mati di. Lasi neli ward, pan district, no, district betul town committee anta, isi town congress committee kepaseng aphan neli order pilo. Lapen non niphai krehini angbong laso apot alis bang ko pulo, lapen non check lo. Lapen lapen apot laso Town Congress Committee atum, ward tin ta CC committee atum selam nang. Lasonsi itum pangtang pon. Lapen ilitum ta si klempo. Ilitum District Congress Committee ta itum a-committee do. Seta ko papa atum nang, Executive Committee atum bipon nang. Lapen laso aphi itum block atum dolo, longni na block ke itum amei aphu vai pon nang. Seta kedotang atum seta neli ke order asonsi kepiji pulo, te nangtum a-president dokoklo pusita nangtum a-committee chelang chotha. Jongsi keklem klem lo hepin pulote ninghan kethan petame. Lapen jongsi keklem lo si ninghan atum do pulote tha pon thulo, pangtang pon nangpo. Lasi asong tha mondol ta vangpo, te mondol ta lapu tangte. Along tin ta la police station along jadi police station along seta itum a-committee bonai thu pame nangpo. Bonai dokok ta active tangte la neli along ta isi a-police station do, neli meeting along ta la me, ai thu ta la me dei. Lasi lason ke kepado ta neli lo. Apusi lason along ta ko reshuffle along ta neli constitute nangpo. Lasonsi itum ke kepangcheng lo. Lasi non nangtum Youth Congress president non mohila ta dolo ta jo. Nangtum la president dolo, vice president dolo, secretary dolo. Seta nangtum la district along seta ninghan ta ala committee papa pon me nangthan me pon jongsi mane mane kekret kek se atum do ninghan pinong do pulote nangtum papa pon non. Lapen ke nangtum la pine assembly committee, laso committee ra nangtum ako reconstitute pame tha. Nangtum mane reshuffle pame induction pame di. A committee ke lale lo, office secretary lale lo seta, apang papa pon tha pusi neli puji pu. Lapen ke ako nangtum la mondol tin ta youth mondol do. Talong tin laso youth bondhu atum aphan active lo. Latum aphan member lo. Laso aphan latum lang nai di, prapjin pen, laso committee hai ahut ta, so, konane reconstitute, konane re-induction, reshuffle, lahai bipon nangpo pusi neli matha. Laso philo pulotangte, nangtum la motor jut dolo pulotangte, anke kopilo hala, along tin police station ta CCR committee akopi thu nangpo. Dota donangji. Lake nangtum youth ta dolo, mohila ta hon donangpo, itum mata baru padulang lang si pro pro ke, si along tin ta donangji. Lapen NSO ta donangji, lapen Seva Dal ka committee kave, seta along tin ta motor along ta Seva Dal donangpo. Lasi lahai ta itum klem paphrang nangji pusi neli matha. Lapen laso keklem ahut neli kamatha, itum kan tin asonsi kematha atum dokok nang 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 di. The central chelang ta kamatha nanglo. Chela, immediately chela ta kamatha ke joike pusi matha. Si non ni nang nang ni. Central pachelaji aphan pusita, by state pachelaji aphan pusita, itum dak peta pachela ro peta nangji. Lalu ti, bang ma cholang ding nangji. Halatum aphan avepin itum ta jakong do. Pura itum ta East Karbi Anglong ta kethom, itum ta MLA seat dolo beti. Laso MLA seat hadak itum asorkar avedet pusitame, ba Assam along ta nonsi padolang ta laso padolo pada dak pada ai doji aphan bang ili non pen nonsi lahai arlo arlo kam klem klem pulotangte itum pangtang le office thai. Lalo, lasi laso abang aphrangsi itum importance pini bagi organization. Lapen rat alam dam nangji, open punon, BJP alam dam punon, lapen ke APHLC alam dam punon. Ningje nangke ningje ko kini. Lasi APHLC aphan, ilitum nangke ningje kelo, itum attack nang pone ningje ta kecheng lo. Latum nangke pu nangji abang, rat aphan pu nangji abang pulo. Nangtum aphan nangchungthui chok, APHLC atum abangke. Keningje abangke Sixth Schedule si pangtang nangji pulo, Sixth Schedule pangtang nangji pulo tangte dak ke bang akhei atum ke amen avedet nangji pulo, vote pulo avedet nangji pulo. Di, seta latum ke han binong kopilo. Amethang kachechinine. Methang ke Sixth Schedule nangji pusi kipu. Ako methang ke, atum ke pule hem kek nangji pada pudet. Pen bang akhei amen than nangpo. Voter list along pen. Lapen atum aphan tholong nangpo. Pusi pu kachelang thu komatlo. Non abangke atum chelang thu abangke Akhil Gogoi ta ho, Lurinjyoti Gogoi ta ho, Ajit Bhuyan chelang thusi, non abangke si alliance ke pado thu. Tame rat kachungthui kalina. Di, halaso alam si van nangji. Lapen Sixth Schedule along jitu ke total na voter list chokche pusi nangtum ke case lake pilo voter ke chukidam tai pilo asal pun kopin si thurdun. Chokche pulote thothe nangji pu nangtum. Lasi la rat aphan kachongthui alam chok. Lasi latum ahok pen ke bang akhei aphan kangthanji pu ta kali, bang akhei aphan kangthan nai hi latum ke. Ta asonsi, vote kepalongji aphan jasemet pen Karbi avote, tribal avote kepalongji aphan si keningje tap chot pu abangke rat along pali nangpo itum. Lapen BJP atum, non keklem pen latum kechokche apot atum mo kethek-o penang atum kalang dolo mati di. Mohai pulo la PGR, VGR along itum ningje dun nangji pulo. Itum ta ningje si kali ningje dunlo. Itum ke, isi alam ke ningje sung pu kalang buka seta Supreme Court verdict kopima laso ateng si klem nangkok si pudunlo. Laso ateng si, kadokave ke pu ajoine masi nonke ladak mane Autonomous Council ke klempo pu chechak lo mati di. Chechak lo. Non aphi isi ni, nangtum theklong thai po, video theklong thai lo pulo thai pulo. BJP atum nangsi phuri ason nangchutappo. Amat ke alang si apar atum dawai pitu pusi nangklempo atum. Isi video nangtheklong. Itum masi mane hai bang pulo kopung ni si ketoi loti. Bangphli amen en amen ni betul di. Latum man chingki si ketoi lo. La PGR, PGR lo so. Ha so kepangcheng ke la si ketoi lo. Ikela election atum thulo. Haso chekhang dolo bon. Je ladak abangke non election aphrang aphrang abangke PGR, VGR along abangke ido atum aphan eviction detpo lapen latum aphan kopilo. Voter list along abangke detpo. CM chedam nang pun mati, video tu tak di, tu theklong mati. Li nangtum aphan pachopai tap lo, nelitum nangtum mane ingtham the, nangtum nang plung the, nangtum dolongji, nangtum vote nangtum longji. Pusi pu mati. Ako non pe thukang ke kopilo, ne ke ni nang te election nangkok si ningje ta mati neke. Di, Lapu thek sa ko. Ako nephansi nang condemn thu, nephansi nang criticize thu, lapu. Itu kopilo puji pu na, ahok pet pute lo jam na BJP kahai atum kopilo puji pu ke. Eviction nangji pulo ma, nangne pulo ma. Election ahut karjulong sai lo, aphrang eviction po pulo mati. Amat aphi kan puthot. Netum aphan vote nangpipe pulote netum ke la election kejut pen netum aphan ta eviction po. Pu amat hala bihari lo phre amat vote pithudet. Amat aphan pai thudet. Lalo madron ke. Lasi latum anephang masi create kuri laso a problem abang ke pathek bonta ke sela so PRC kiri kita ahok ta pathana nang lo. Lalo. Lapen choi la ta so hanu nang. La hele apnang phrok phrok sola mangta. Komat organize lo ne ke lata. Di, APHLC to netum kali to. Ke itum kali lo. Lalo. Seta majok le organize pita rok asor chinidunde pinsi kevang lo ke pareng sunang. Lalo piti. Lasi ahokpet pulote. Lason peaceful procession along aphan ke itum ta condemn lo. Ahok ke lathi charge nangji apot, lapen hele ape nangji apot lo. Lapen jongsi nangkok pute di laso aphan keklem ni ason dolang. Warning pina lang. Tear gas nang pime lang. Di, pime lang mati. Nang blank fire nang, asomari masa freezing nang, nang mathomo ke. Men nang masa thek pime pime po. Masa nang ason dolo. Lasi, labang ahokpet pulo di. Amethang si kaselam laso kopine laso a situation alongsi ako methang si pholong akarbang bina. Lasi itum matha pame ni kalang. Lasi meme ningje tu ta ino, ningje jita ino sono lam macam bina. Seta halaso ahut peaceful procession atum ta malo lake sima methang mate ta condemn lo puji pinang kok. Lalo mate. Lasi lahai lo. Lasi laso pen aphi jitu non ke matha. Neli pading lo. Ilitum pen organization abang di. Laso abang ilitum kosonsi rong along porji ma labang ke anuttin ning sipi dak nangpo. Mo pen la media dolo, media cell itum nang do. Lasi non itum laso abang itum nai pusita ahormu somlo. Ani abang media pa hangka dulu. Ilitum along ta media cell dolo. Media cell dolo pute itum kopi ma kini di nangji. Di vangsi itum pen arju pensi ningje hadak alang paklang dun nangpo alang. Ako pini laso itum pen abide RC pidun nangpo, pak ke non son son meeting along itum kaningje alang paklang dun nangpo. Hala pachethang ama kenangsot. Jadi bang pake itum ke la press meet hape lo dei mati di. Lalo mati. Ako atum mati itum lo bang si nangtum ko ke pen keningje puta, pana arju dor ke la si bang ta mino lake. Hani ta bang. Lalo mati. Laso ja ko. Lasi itum ta methang media cell dolo puta laso media cell atum mati active nangpo. Lapen latum aphan kechelang dun aphan non mati. Digital bahini pu dolo. Itum aphan aphrang nang halo laso aphi appointment nangpinei pulo itum ke bang pho aphan appointment pidunlo laso appointment pidunlo alang itum dolo dak. Lasi laso lo ilitum anuttin ta chelang dun aphan lo. Itum a president ningje le din, itum aphan ke TV channel atum aphan itum aphan ke pilo ko, itum aphan nangpang dak pipilo. Itum aphan dak pipilo. Apotsi itum ke methang a channel sita le. Apotsi la non jitu digital bahini dopo, mate itum jitu media cell dolo, la media cell inut laso jitu a member, lasi isi isi a channel pon chong nangpo pusi. Lasi sorkar pen kethom kepho channel chot, itum Congress pen ta ke, kejum nai ta, pharo pho suru shiba, a video channel pangchong nangpo la portal pen ok sitame, lalo. Lasi ko-an nai itum ta pai thangthe, lasi itum mane itum ji. Lasi lahelo don mane itum, lasi ne puji ma ke di, itum organization atum klem nanglang, lapen laso keklemji ahut. Central along chelang pule ma chelang di, mate state along chelang si nang chelang di, abang ke chokchelo. Halaso kechelang ahut, itum dak kechelang theng nangpo. Apotsi anuttin ta itum laso responsibility do. Lasi anuttin mane chunirilo, pini pen ke nangtum ta, nangjirpo, nangjirpi, chepho chero nangding. BJP atum keklem kechokche alam than cheng nangpo, APHLC atum kechokche alam cheng nangpo, lapen ilitum pen kemji, lapen chethang nangpo. Lapen ilitum pulo mane make, pine make, itum election si main issue make ni, lake Hemprek. Hemprek si itum main issue po, lapen election dolang. Hal hulu ador si dopo, BJP atum keklem kechokche dopo, das batangka pale alam dopo, aso sa company dopo, aso dopikpo. Di, mara corruption, corruption Hala laso main issue si dopo lasi lahai alam pajethangji abangke lapu pen media cell atum lo, digital bahini atum lo, lapen itum kadokave ta laso pen nangdolo pulotangte, itum ta longpo, itum ta laso apot share dun nangpo, like dun nangpo, laso alam lo. Lasi ko-an ma pajethangthe, lalo itum ta ale kebiji. Lasi anuttin pen isi isi a-channel pangchong ra, itum Karbi Anglong a-Congress angbong ta, mate pharo ni thom a-TV channel pangchong na, portal pen setame atum pangchong na. Lam pen lo, lasi choro lo pini laso Youth Congress amena thirang ni mane kehang apot, lapen ke, lapen lo, nangtum ta prapjin pen, nangtum a-committee ako kepangdang ponji aphan nangtum bor-i ponthunon, lapen mohila aphan ta pachini pilo, nangtum ta bor-i ponthunon, lapen mohila aphan ta administrator do, lapen ke semadol mo chingkipo, lasi asong plan lo putangte, ilitum kangkang ke de jalan si ave, kedamtang ningkan isi klem pen ta join si chu abangke, kerem itum penang heno hoilo. Lasi non pen klem mana, non pen ningkan hini atak do asong lang pati di, lalo pulote, itum la longthom sitame, kepaiji abar sai doji pusi neli kematha, athe rat atum BJP aphan nang-oipiklo, kedamji pulote, itum si bang. Muthe kevang atovar abang itum thik pinang lang, laso environment itum ta thik pinang lang. Lahelo. Lasi kado aphan choro thulo, lasi neli la pini lasi neli pachini ko. Kardom. Choro parpiklo, ilitum kachinghon ex EM, mate Karbi Anglong District President in charge akehai. Ilitum aphan chomesen mesen pen kethan pon thek, pen Youth Congress kesosi, ilitum tangka, alangli mesen pen than pon, alangli pen suri suri ningkan sam pen lo. Si non a-program abang avelo. Non ta President speech, si President speech neli thek pen si than ponpo. Pini bangso Te pini Karbi Anglong District Youth Congress pen Indian National 64 Foundation Day ketalon pon bangso amei along nangchetongdun Karbi Anglong District Congress President in charge akai Rongpi sir, lapen ke bangso amei along nangchetongdun ex EM Roton sir, lapen ke bangso amei along nangchetongdun ex EM Asuton sir, pen bangso amei along nangchetongdun ex EM Timung sir, pen ke bangso amei along puthot nangchetongdun Karbi Anglong District Mohila President akaipi, pen bangso amei along senior most akai, Pandey, pen ke bangso amei along nangchetongdun District Congress Committee Secretary Lemman Pupangpi do-an, pen ke District Mohila Lemman Pupangpi do-an, pen ke bangso amei along nangchetongdun Assembly Youth President do-an, pen ke Mondol Youth do-an, pen kadokave kethe do-an, pen lihin pen nangtum Foundation Day akardom pajirlo, kardom. Neli lam than bang uli professor lo, office tame ilitum pini bangso ining karo arni ilitum kachinghon Youth Congress level pen do-an sitame neliphan mate isi message pilo, ilitum sitame pini ke bangso youth isi Foundation Day apor ilitum mesen pen pachun poneng pusi nelitum anwar le chingvai pen bor-ilo, pen te poti sere, jakong orang sitame high command pen do-an sitame cherap ponlo. Lasi pini abang neli than nangji pu avelo je ilitum aphan 1947 aningkan ahut pen ye isi movement along vanlo, National Congress along halaso sitame youth atum piran kecherap dunpon. Lasi bangso angthek theklong pen 1960 aningkan abang ye youth petition pu Indian National Congress along ta pedo ponlo. Bangso aphi ilitum 1960 aningkan pensi ilitum aphan Indira Gandhi Prime Minister alongsi ilitum aphan youth foundation ilitum aphan nangvanpilo. Si son thak vangbom vangbom non an a chairman abangke lake ilitum kachinghon Rahul Gandhi si youth a-chairman lo, pen ke dak non dobom abangke Srinivas ji si alangli president. Thik lason thak vangbom vangbom dak state along sitame alangli Zubeen alangli si dolo, si ilitum a-provision do, si keklem na mangpo pen ake si thanlo, si ning arongpiklo je alanglitum pini bangso ilitum aphan nangpachini thekpon. Ahok, neli Youth Congress keklemdun, penang an adak dinglo alangli, Bijoy Teron lo parliamentary lo sambangke. Halaso pensi nelitum na tinta district president halaso neli chesonglo, dodunlo, bangso abang halaso keklemdun mohon ning arong ini. Halaso ke primary Congress keseng do. Sita vangbom vangbom pen isi akechak lapuson ko halasi pini itum primary Congress abang keseng nang avedet ason. Si youth abang jongsi pangtang lang lang pulote neli akai atum aphan choningri je nelitum aphan primary Congress committee jongsi nelitum gothon longle, mane nelitum nangkerapdunde, ardi nangpidunde, maklem lang longle pulote Youth Congress aphan ma kebok raji ma ke-or raji pu alam si ave. Athe nelitum along a-provision do, sitame kedamtang ahut abang financial a-problem abang ex a-president abang bangso abang halang ko hisap si van pensi ilitum youth abang ke nangkombom nangkombom nangkombom. Sita pini ilitum abang mek ni lang theklong lo. APHLC mate J I Kathar, alanglitum along ke pini senior leader theklong longle. Alanglitum along pangtang social media pen tanglo, kachesong pen tanglo, youth force si alanglitum along front along vang. Pini suluk sudak atum along vang, pusitame alanglitum along ke youth front si vang. Tangte ilitum primary Congress pen, Mandal Congress pen, Assembly Congress pen, district level an, ilitum ta bangso committee jongsi Automeka ardi pi pen ilitum aphan aphrang nangkok pulote ilitum dak Karbi Anglong along APHLC mate J I Kathar atum ilitum kaphere ning si ave. Pi apot ma ilitum ke bonding si do. Primary to top level, central level. Primary youth to Delhi atum ilitum kachingki abar sajo. Non het dong sitame ilitum aphan, ya ke ai, NSY in charge Teron sir kethan aja. Assam angkong Assembly a President so-arlo inutvet lalo pute malo, ilitum along si do, ake ai Jumili Teronpi alam. Bangso alangli activities pini an theklong Delhi an malo than alangli lason a platform. Si nelitum primary pen vangbom, neli bang dak besi do sita alangli abang ke women wing pen ke Assam along ke alangli inutvet. Lasi alangli abang ke ardi dolo, ilitum matha si pini lapuson jolo, alangli ajar ode than, sita bang nangtheklong abang ke, penang e aka konglo Karbi Anglong to. Tangte ilitum iphi aphan, jongsi ilitum chesong nanglang, pulote lang. Lasi ilitum matha nangji, neli hai kaman ma chunilo, kopi pusi ilitum election abatai batai kerem nang. Ilitum along kopine akechokche dokok ma, keli damde dokok ma. Lasi aphrang ahut neli college along sitame youth leadership workshop do, alangli ake ai, CM do, abang arelo, Bokolia along si do, pro president do, kai semua abang arelo, sita alangli ahut si neli Bokolia along workshop along dolo, nelitum penang do, dak, nelitum penang along bareng nang dolo. Halaso angthek Youth Congress ke Karbi Anglong ke komatsi anuttin sitame ta Youth Congress PCC along president lo pu than pre pen, itum penang an than ong. Bangso ateng si neli penang an along theklong si penang an youth neli penang an che-ot nang anta. Penang arju bang sitame nang arju. Koson lo sa. Sita neli than kap kim ave Youth Congress keklem aning kangsam halatum pini tok rong sa dolang.